Halo adik-adik semuanya, ketemu lagi nih bersama Kak Ajeng. Kali ini kakak ingin mendongeng dengan judul Sang Kancil yang Tidak Suka Hujan. Ayo, pasti adik-adik semua pada penasaran nih ceritanya seperti apa. Ayo, sini, Kak Ajeng ceritakan. Pada suatu hari, musim hujan telah tiba, ditandai dengan hujan yang turun terus-menerus setiap harinya. Udara berubah menjadi sangat dingin, dan seluruh binatang menghabiskan waktunya di rumah masing-masing. Namun, ada satu binatang yang sama sekali tidak suka hujan. Adik-adik pasti penasaran ya, binatang apa yang Kak Ajeng maksud? Jadi, binatang yang Kak Ajeng maksud adalah kancil. Ya, kancil di sini tidak suka hujan. Hujan setiap hari, udara sangat dingin. Aku jadi tidak bisa keluar rumah untuk mencari makanan. Akhirnya, aku hanya bisa menahan lapar sepanjang hari. Keluh kancil. Pada hari tersebut, seluruh penghuni hutan diundang oleh bibi beruang untuk makan bersama di rumahnya, termasuk kancil. Namun, hujan turun sangat lebat pada saat kancil sudah setengah jalan menuju rumah bibi beruang. Sampainya di rumah bibi beruang, kancil pun marah-marah karena tubuhnya semua basah. Cil, kenapa kamu selalu marah-marah setiap hujan turun? Tanya bibi beruang. Lihatlah Bi, karena hujan ini kita tidak bisa pergi kemana-mana. Karena hujan juga tubuhku basah semua. Lihatlah Bi, tidak ada yang datang. Mereka pasti malas untuk pergi keluar rumah pada saat hujan seperti ini, kata kancil. Bibi beruang tersenyum menanggapi keluhan kancil tersebut. Kancil, janganlah kamu menjadi binatang yang sombong, ujar bibi beruang. Sementara itu, kancil merasa bingung dengan apa yang dikatakan bibi beruang. Sombong? Bagaimana mungkin bibi mengatakan aku sombong? Tanya kancil. Kancil, tanpa hujan, kita semua tidak akan bisa hidup. Karena hujan memberikan kita air yang melimpah tanpa harus kita minta. Dengan air itulah, pohon-pohon akan tumbuh dan mendapatkan air yang cukup sehingga dapat berbuah. Kemudian, buah tersebut bisa kita makan dan kita nikmati. Dan karena hujan jugalah, hutan kita tidak kekeringan, ujar bibi beruang menjelaskan. Kancil pun mendengarkan apa yang dikatakan bibi beruang kepadanya. Ia pun merasa sangat malu karena benar apa yang dikatakan bibi beruang. Ia pun menyadari ia tidak pernah bersyukur atas apa yang hujan berikan padanya. Sejak saat itulah adik-adik, kancil tidak pernah mengeluh pada saat hujan turun. Justru, ia selalu berdoa dan bersyukur karena sudah diberikan hujan. Ia selalu berdoa, semoga hujan tersebut bermanfaat bagi seluruh penghuni hutan dan tumbuhan lainnya yang memerlukan air. Ya, itu tadi dongeng yang berjudul Sang Kancil yang Tidak Suka Hujan. Jadi pesan moral apa nih yang dapat kita petik dari dongeng tadi? Jadi pesan moral yang dapat kita petik dari dongeng tadi adalah kita jangan sering mengeluh dan keadaan ya adik-adik. Namun kita harus selalu ingat untuk selalu berdoa dan bersyukur atas nikmat yang telah Tuhan beri kepada kita. Jadi sekian dari Kak Ajeng, sampai jumpa di video berikutnya. Dadah!